huwa ka qawli man yuridu malan fatarakal hirathata wat tijarata wal kasba wa ta'attala wa qala innallaha karimun rahim wa lahul khazainu fis samawati wal ard wa huwa qadirun ala ayyutli'ani ala kanzin minal kunuz istaghna bihi 'anil kasbi faqad fa'ala dzalika li ba'di ibadihi wa huwa utawi pengucape wong soal Gusti Allah kuwasa maringi rizki wong tanpa usaha. Ucapane wong Gusti Allah kuwasa maringi ngapura masya mboten ibadah. Ucapane wong sing ngendika sing ngomong Gusti Allah kuwasa nglebokno nang swarga masya gak ngibadah. Iku kaqauliman kaya ucapane wong yuridu kan ngarepaken sapa man malang ing bondo fataraka mongko tinggal sapa man alhirathata ing tani wa tijarata lan dagang wal kasbalan mergawe wa ta'attala lan enak-enakan nganggur-ngangguran sapa man. Ana wong nggih kepingin akeh bondone tapi tidak melakukan usaha yang menghasilkan uang, gak kerja, gak tani, gak nang tambak, gak dagang, gak mergawe apa-apa, gak nggarap, wa ta'attala lan nganggur enak-enakan. Wa qala karo ngomong innallaha karimun rahim. Gusti Allah iki maha mulya, maha loman, rahim, maha welas. Walahul khazainu fis samawati wal ard. Gusti Allah iki maha sugih, nggih. Mempunyai berbagai kekayaan di berbagai lapisan langit dan bumi. Wa huwa qadirun ala ayyutli'ani ala kanzil minal kunuz. Gusti Allah niku maha kuasa untuk memperlihatkan dan mentoaken nang aku berbagai simpanan harta karun dari harta karun yang disimpan. Istaghna bihi 'anil kasab. Sing Gusti Allah maha sugih, gak perlu ate usaha. Nyatane jare wong mau faqad fa'ala dzalika li ba'di ibadihi. Gusti Allah lho wis nglakoni ngono iku li ba'di ibadihi maring sebagian kawula-kawulane. Ana wong ngomong ngoten. Fa anta idza sami'ta kalama hadzainir rajulaini istahmaqhuma wa sakhirta minhuma. Fa anta mongko utawi sira iku idza sami'ta lamun krungu sira kalama hadzainir rajulaini maring ucapane wong loro iku mau. Nggih. Wong loro ndi? Loro sing mendambakan kaya tanpa bekerja, tanpa bekerja. Terus wong sing ngomong Gusti Allah Maha Kuwasa ngekei rahmat lan maghfirah tanpa ngibadah. Iku istahmaqhuma. Temen-temen wis nganggep bodoh sira ing wong loro mau wa sakharta minhuma lan ngeguyu lak mbok guyu wong ngomong ngono iku mau wa in kana ma wasafahu min karamillahi ta'ala wa qudrati sidqan haqqan fakadzalika yadhaku 'alaika arbabul basair fid din. Wa in kana senajana ana apa mawasafahu
perkara sing disebut-sebut ambek wong iku mau min karamillahi ya iku nyatane lomane Gusti Allah wa qudratihi lan kekuasaane Gusti Allah iku sidkon bener hakon ya temenan. Pancen Gusti Allah iku maha loman, Gusti Allah iku maha kuwasa temenan. Fakadzalika yadhaku 'alaika arbabul basair fid din idza talabtal maghfirata bighairi sa'yin laha. Fakadzalika mangko kaya mengkono-mengkono ucapane wong sing kepengin sugih tanpa usaha niku wau yadhaku menjadi tertawa guyu alaika ing ngatasi sira sapa albabur basair pira-pira wong kang wong kang anduweni peningal ati fiddini ing dalam agama idza talabtal maghfirata bighairi sa'yin laha. Demikian pula para ulama, wong ngerti agama, wong sing duwe napa jenenge peningal ati masalah agama. Idza talabtal maghfirata bighairi sa'yin, nek kon golek maghfirah Gusti Allah bighairi sa'yin kelawan tanpa usaha. Iku ya diguyu mergo apa? Mergo Gusti Allah walaupun Allah itu maha luas rahmatnya, maha murah pengampunannya, tapi Allah tetap meletakkan jalan sunnatullah. Sunnatullah niku nggih napa ingkang dipun lampahi Gusti Allah mulai zaman menciptakan dunia ini, menciptakan Nabi Adam sampai kita sampai hari kiamat. Walaupun Gusti Allah itu maha kuasa segala-galanya, tapi Allah telah menetapkan jalannya sebagai sunnatullah, sebagai ketetapan Allah. Sebahagian daripada sunnatullah itu adalah hubungan sebab akibat. Nek ana wong takon, apa gak kuwasa Gusti Allah nglepokno ingsun nang swarga tanpa salat? Nek dijawab gak kuwasa, lho bahaya. Bahaya ngurangi kekuasaane Gusti Allah. Tapi nek dijawab kuwasa, pancen kuwasa, tapi gak mungkin. Mergo apa? Mergo Allah telah menetapkan sunnahnya. Sunnahnya itu apa? Bahwa Allah meletakkan orang-orang yang soleh, orang-orang yang ibadah di dalam surganya, dan Allah sudah berjanji akan memasukkan orang-orang yang menentangnya, yang melanggar aturannya untuk dijerumuskan ke dalam nerakanya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Ya, dawuh Gusti Allah, innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Gusti Allah tidak nyulayani, mboten bedani, tidak bertentangan dengan apa yang telah ditetapkan. Kaya oleh para menungso yang punya ilmu materi fisik material, yang mengenai ilmu yang kasat kelihatan. Apa? Ana wong kepengin sugih, kepengin tetapi gak mergawi, lak diguyu. Nggih, diguyu mengapa? Karena menurut rasio manusia itu tidak mungkin. Tidak mungkin. Demikian juga orang-orang yang mendambakan maghfirah dan karunia Allah Subhanahu wa taala kok tidak menjalani sunnatullah. Maka para ahli agama juga sudah menetapkan sesuai dengan ajaran Allah itu tidak mungkin. Kenapa? Lawang Gusti Allah wis dawuh misale teng surat An-Najm, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul
Wallahu utawi Gusti Allah subhanahu kang maha suci sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah iku yaqulu dawuh wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Allah telah menetapkan wa'an dan bahwa sesungguhnya laisa lil insani ora ana iku keduwe menungso apa illama kecuali perkara saa sing wis nglakoni sapa wong, bahwa semua orang itu tergantung apa yang telah diusahakan. Berdasarkan yang telah diusahakan itu Allah memberikan karunia. Wa yaqul lan dawu sapa Allah taala innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Innama tujzauna setuhune padha den wales sira kabeh he para menungso ma ing perkara kuntum kang ana sira kabeh iku ta'maluna kang padha nglakoni sira kabeh, bahwa sesungguhnya kamu sekalian hanya akan dibalas terhadap apa yang telah kamu kerjakan. Nggih. Teng surat napa niku? Al-Qari'ah Al-Zalzal apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nggih. Faman mongko utawi sapane wong iku ya'mal nglakoni sapa man khairan ing kebagusan yarah, maka ia akan melihat buahnya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan demikian pula barang siapa yang melakukan suatu keburukan yarah, ia akan melihat resiko dan sanksinya. Nggih. Fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Wa yaqul lan dawa Allah subhanahu wa ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara setuhne wong kang bagus-bagus kabeh albar niku saking birrun kebagisan birrun padha karo birrul walidain ya. Innal abrara setuhne wong kang mergawe bagus-bagus iku lafi naim iku tetep ing dalem swarga naim, swarga kang penuh kenikmatan. Wa innal fujjar lan setuhune sekabehane wong kang lacut-lacut iku lafi jahim yakti mesti tetep ing dalem neraka jahim. Dadi nggih nek cara menungso maka tetep akan berjalan dunia dan kehidupan ini dengan sunnatullah. Lah sunnatullah itu nggih memang kadang-kadang tidak kita pahami. Seringkali kenapa wa ma utitu minal ilmi illa qalila, bahwa kita diberi otak, bahwa kita diberi hati untuk ngerumangsani, bahwa kita diberi pikiran untuk menangkap baik yang kelihatan maupun yang tidak kelihatan, tapi baru pada prosentase kecil. Prosentase besarnya kita nggak ngerti. Makanya wong iman niku kudu duwe bekal alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nggih. Selain kita punya keimanan yang kuat tentang Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya, juga yu'minuna bil ghaib, harus percaya dengan apa yang diciptakan Allah yang enggak kita pahami. Nggih. Contohnya misalnya nggih, Nabi Ibrahim ternyata apa? Setelah dilempar ke tengah api nggih, yang dinyalakan oleh Raja Namrud,
Gusti Allah daruh qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Contone kaya Nabi Yunus. Nabi Yunus hidup beberapa waktu dengan pendapat yang berbeda-beda di antara para ulama. Ada yang bicara 40 hari dan lain-lain. Tinggal di perut ikan yang mestinya sudah jadi bangkai. Tapi berkah daripada zikir yang dibaca oleh Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, dianugerahi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngono, meskipun demikian Nabi Yunus juga tetap berjalan atas sunnatullah. Nopo? Begitu terlempar karena ikan ini merasa enggak kuat menahan sesuatu dalam perutnya, akhirnya muntah. Nabi Yunus dimuntahkan dari perut ikan. Lah, ngono iku Nabi Yunus dalam keadaan antara hidup dan mati. Enggak bisa makan. Seperti anak kecil, semuanya lemas. Terus tiba-tiba menurut niko Qisasul Anbiya nika Nabi Yunus terus diparani nopo? Wedhus. Wedhus tak nopo. Akhirnya nyusu nang wedhus. Mengawali kehidupannya. Dan seterusnya kemudian sehingga nopo lambat laun staminanya kembali, kekuatan raganya itu kembali secara bertahap. Lo apa gak kia, apa gak iso Gusti Allah menciptakan, membuat Nabi Yunus begitu dimuntahkan oleh ikan langsung kuat, ya iso. Tapi biar juga menjalani proses sunnatullah. Sami masyari kali Sayyidatuna Maryam alaihi salam. Siti Maryam ibune Nabi Isa alaihi salam. Nalika hamil Nabi Isa. Lalu karena iki apa? Maryam iku turunane nabi, turunane rasul, kok iso hamil tanpa suami? Akhirnya dikucilkan. Nggih. Disuruh menyendiri di tengah padang pasir yang hanya bersandar pada pohon korma. Pohon korma. Gak ono naungan apa-apa karena sudah dikucilkan dan suruh menyingkir, takut mengakibatkan apa nistanya perkampungan. Nah, dianggap apa jenenge selingkuh dan lain sebagainya. Kono nyingkir aja ndek kene. Manggon ndek ora-ora, masa ora-ora napa jenenge padang pasir. Dalam keadaan haus, lapar, nggih, hamil, Gusti Allah terus dawuh, wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya. Nggih. Hei Maryam, wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah. Jajal sikilmu iku jejeg-jejegno nang wit kurma. Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah. Jejeken sikilmu nang wit kurma iki tusakit alaiki rutaban janiyya. Ceke napa wite goyang sehingga buahnya jatuh. Teng surat Maryam nggih, teng surat Maryam. Wa huzi ilaiki bijid'in nakhlati tusakit alaiki rutaban janiyya. Coba gerakkan wahai Maryam supaya pohonnya goyang, buahnya jatuh. Sehingga dengan demikian setelah ada firman Allah, wong niku nggih termasuk barang sing gak masuk akal. Digoyang, dijejeg, wong wit kurma sakmono gedene dijejeg karo wong wedok hamil dalam keadaan napa jeneng lemes. Mbok sak pira goyangi tapi tetap jatuh buahnya. Akhirnya Siti Maryam bisa makan korma sebagai makanannya. Loh, apa mestinya Gusti Allah dengan kekuasaannya bisa
Kalau hanya ingin menjatuhkan kormanya, tapi supaya supaya Sayyidatuna Maryam itu tercatat dalam sejarah bahwa Allah ini meskipun punya kekuasaan yang maha mutlak, tapi tetap menjalankan nopo jenenge pola kehidupan manusia ini tetap berjalan di atas sunnatullah. Ayo usaha titik-titik. Nggih, usaha titik-titik engko ana rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kados misale Siti Hajar nggih, ibune Nabi Ismail alaihi salam. Ketika ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam di Mekah dalam keadaan napa jenenge wilayah kering, nggak ada makanan, nggak ada minuman, Siti Hajar ditinggal, dicegat Nabi Ibrahim, dicegat Nabi Ibrahim iki sampean nabi lunga iki karepe sampean dhewe ta perintahe Gusti Allah. Lho, isun lunga iki perintahe Gusti Allah. Ya wis, sampean lunga nek pancen perintahe Gusti Allah. Begitu Nabi Ibrahim pindah, Siti Hajar kelaparan, kehausan. Akhirnya lari ke Safa Marwah, sehingga sebagaimana tercatat dalam sejarah, ya, dadakno sikile bayi sing jenenge Ismail niki njejeg-njejeg mbolongi bumi. Mbok sak pira bolonge, mbok jero temenan, mbok sak pira, sing jelas sampai mbolongi. Ada catatan sejarah bahwa Nabi Ismail itu saking bantere sikile, mungkin mergo saking ngelailan sak piturute, nggih. Jejeg-jejeg bumi sampai bolong sehingga memancarkan air yang kemudian disebut dengan air Zam-Zam. Di situ berkumpul antara kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang tidak terpahami oleh indera, oleh ilmu kita, sekaligus juga berjalan di atas sunnatullah. Sunnatullah yaiku Nabi Ismail jejeg bumi, bolongi bumi. Kata Siti Maryam niku. Nah, demikian juga ya. Fa idza lam tatrukis sa'ya fi talabil ilmi wal mal i'tibadan ala karamih fakadzalik la tatrukit tazawwud lil akhirah wa la taghtar fa inna rabbad dunya wal akhirah wahidun wa huwa fihima karimun wa rahimun laisa yazidu lahu karamun bi ta'atihi wa la karamuhu wa innama karamuhu fi an yuyassir laka tariqul wusul ilal malikil muqim wan na'imid daim. Fakadzalika, maka demikian pula ya. Fa idza lam tatrukis sa'ya fi talabil ilm, kalau kamu tidak meninggalkan usaha di dalam mencari ilmu wal mal dan harta, i'timadan ala karomih, karena semata-mata berpegang teguh atas kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Fakadzalika, maka demikian pula la tatrukit tazawwud lil akhirah, jangan kamu tinggalkan berbekal diri lil akhirati, bagi alam akhirat, karena hanya bergantung kepada kemurahan ampunane Gusti Allah. Wong kita hidup di dunia ini walaupun tahu Gusti Allah ini maha kuasa, tapi kita diciptakan untuk usaha. Maka demikian pula untuk menghadapi akhirat ini juga kita diperintahkan oleh Allah untuk at-tazawwud, berbekal diri bagi apa yang dibutuhkan untuk alam akhirat, yaitu iman, ibadah, dan amal soleh. Wong golek ilmu kudu ya temenan, golek ilmu, golek guru sing tepat. Walaupun kahanane ilmu itu sendiri sejatine saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala.
Kita diwajibkan untuk menuntut ilmu, tapi tidak wajib bagi Allah memberi kita ilmu. Itu harus kita yakini. Kenapa? Karena Allah berkuasa tentang segala macam. Allah hanya melihat bahwa kita ini telah melaksanakan kewajiban apa belum. Setelah kita menuntut ilmu, tidak harus kita ngerti. Makanya sing akeh pasrahe nang Gusti Allah. Walaupun ada istilah ilmu laduni. Napa ilmu laduni? Ilmu laduni niku bersumber dari ayat teng surat Kahfi niku napa? Teng milladuna ilma niku napa Ustaz? Ya napa? Nggih, surat Kahfi. Abdam min ibadina atainahum min ladunna ilma. Iku sing perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa alaihissalam ketika Nabi Musa dianggap semua itu ada sebab akibat. Ketika Nabi Musa dianggap khilaf menghadapi kaumnya, nalika Nabi Musa ditanya oleh kaumnya, Ya Nabiullah Musa alaihissalam, siapa orang yang paling alim di muka bumi sekarang ini? Ditangleti dening Bani Israil. Lah Nabi Musa sebagai Rasulullah, sebagai Nabiullah yang perlu meyakinkan umatnya, ya aku untuk zaman sekarang aku sing paling alim. Jarene Gusti Allah, bukan. Kamu jangan sekali-kali merasa menjadi orang paling alim, paling ngerti. Sebab wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Saiki nek untuk meyakinkan bahwa kamu bukan yang alim, golek ono kaulaku ndek kono ndek pinggir laut, abdam min ibadina atainahu min ladunna ilma. Iku kaulaku duwe ilmu sing di milladunna, sing tak wehi ilmu nyoto milladunna dari sisiku. Terus ya Allah Subhanahu wa taala, milladunna akhirnya itulah yang disebut dengan ilmu laduni. Napa ilmu laduni? Ilmu laduni adalah ilmu yang mempunyai kekuatan pengetahuan di atas rata-rata, tapi bukan tanpa usaha. Tetap ada usaha. Nek ana ulama kiai, guru kula niku almarhum rahmatullah alaih, mboten tahu kuliah tapi angsal penghargaan macam-macam sampai pitele niku profesor doktor Ustadz Imam Sayyid Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih, pengasuh Pondok Darul Hadis Malang. Niku mboten atos medal, mulai alit namung meguru kepada ayahnya namanya Habib Abdul Qadir. Pun nek soal ilmu hadisnya diakui oleh para muhaddis. Nek soal fikih diakui. Nggih, diakui nggih oleh ulama NU, oleh yang tidak NU, semua ngakui. Wong sik iki mek nambahi cerita. Nalika tasik lari, Ustaz Abdullah niki tasik lari. Niku rahmatullah alaih Bapak Idham Khalid yang saat itu ketua umum PBNU niku sowan teng Malang. Tujuane sowan teng abahe yang terkenal ulama dan wali jenenge Habib Abdul Qadir, Ustaz Abdul Qadir bil Faqih. Ada masalah yang tidak terpecahkan di dalam Bahsul Masail NU. Ketika beliau ke Malang disempatkan sowan ke Ustaz Abdul Qadir bil Faqih. Ini ya Habib, ada masalah ini, tapi gimana jawabannya? Habib Abdul Qadir mboten jawab. Mek nyeluk putrane. Putrane Ustaz Abdullah yang masih muda niki diceluk. Abdullah Ta'al. Ini coba iki jawaban. Dijawab sak hadise sak sembarang lengkap sampai nggumun Pak Idham Khalid.
Jadi soal ilmu agama pun tidak ada. Lho ngoten niku nek pidato bahasa Inggris. Pidato bahasa Inggris lancar. Nggih. Mboten sekolah teng pundi-pundi. Yo, itu bagian daripada ilmu laduni. Apa artinya? Ilmu laduni kinten-kinten itu daya tangkap kecerdasan seseorang yang dimiliki melebihi rata-rata. Mau krungu tok oh iso. Tapi bukan berarti belas kau apa-apa moro-moro nopo jenenge lisane lancar bahasa Inggris mboten. Mesti ada. Cuma usahanya sekian persen, hasilnya sekian persen. Niku ilmu laduni. Jadi jangan bermimpi. Ta'allam fa innal falaisal mar'u yuladu aliman wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahil. Terus para ulama belajar. Tidak ada manusia yang dilahirkan di atas bumi ini dalam keadaan punya ilmu, itu tidak ada. Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Belajar kamu, karena tidaklah satupun Nabiullah Isa alaihi salam yang dilahirkan tanpa bapak, ya. Tidak dilahirkan dalam keadaan mengerti. Ada proses untuk mengerti. Niku jenenge ilmu laduni. Dadi mboten enten ilmu laduni, sing jenenge ilmu laduni adalah ilmu yang hebat tapi tanpa belajar. Mboten enten. Nah, demikian juga. Nggih. Terus balik lang cerita mau. Jadi yang namanya ilmu laduni, kados Nabiullah Musa alaihissalam begitu diperintahkan oleh Allah untuk mencari seorang hamba yang menurut Al-Quran atainahu min ladunna ilma, mempunyai ilmu laduni, dipadosi dene Nabi Musa yang dia adalah Nabiullah Khidir alaihissalam. Ternyata ilmu yang dimiliki oleh Nabi Khidir adalah ilmu yang tidak dimiliki oleh Nabi Musa, yang tidak dijangkau oleh logika yang selama ini dimiliki dan digunakan oleh Nabi Musa alaihissalam. Nah niku jenenge ilmu laduni. Oleh karena itu maka walaupun ada ilmu laduni yang berada di luar ukuran normal, tapi tetap berada dalam proses ikhtiar. Ikhtiar. Fa idza lam tatruki sa'ya fi talabil ilmi wal mal i'timadan ala karamihi fakadzalik la tatruki tazawwud lil akhirah. Apabila kamu tidak boleh meninggalkan usaha di dalam mencari ilmu dan harta kekayaan karena semata-mata berpangku berharap terhadap kemurahan Allah, fakadzalik maka demikian juga la tatrukit tazawwud lil akhirah, jangan sekali-kali meninggalkan berbekal diri untuk menghadapi akhirat. Wala taghtar, dan jangan tertipu, fa inna rabbad dunya wal akhirati wahidun, karena Tuhannya alam dunia dan alam akhirat hanya satu. Wa huwa fihi makarimun rahimun, bahwa Allah yang merupakan Tuhan alam semesta dan akhirat ini karimun, maha Loman rahimun, maha welas, laisa yazidu lahu karamun bi ta'atih, yang tidak bertambah kemuliaannya bi ta'atika, dengan ketaatanmu. Oh, nek wong sak donya iki salat kabeh Gusti Allah tambah mulya, mboten. Wa innama karamuhu fi an yuyassir laka tariqul wusul ilal malikil muqimi wan naimid daim. Wa innama karamuhu, setuhune kemuliaane Gusti Allah, lomane Gusti Allah niku fi an yuyassir laka tariqul wusul, ialah dengan memudahkan jalan untuk sampai ilal malikil muqim, kepada Allah yang maha raja al muqim, yang maha langgeng, wan naim, yang maha memberi kenikmatan, ad-daim,
al-mukhallad bis-sabri ala tarki syahawat ayyaman qalail wa hadhihi niyayatul karam fala tuhaddits nafsaka bitahwisatil battalin waqtadi bi ulil azmi wan nuha minal anbiya'i was salihin. Lomane Gusti Allah karomu lomane Gusti Allah niku nggih menika nek kita taat digampangaken oleh dumugi dumateng rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salate lho mek 2 rakaat paribasane. Ngajine lho mek surat Al-Ikhlas ping 3 upamane. Ndilalah kok diparingi gangsar segala-gala. Niki nopo malih tariqul wusul ilal malikil muqim wan na'imid daim, sampai kepada ridhone Gusti Allah nggih ya. Al mukhallad ingkang dipun landingaken bisabri dicapai dengan apa? Digampangaken gawe apa? Bisabri. Kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala niki iso sabar ala tarki syahawat ing ngatasi tinggal hawa nafsu ayyaman qalail pada hari-hari yang sedikit ya, hari-hari yang sedikit. Wa hadhihi nihayatul karam, inilah yang merupakan puncak dari kemurahan Allah Subhanahu wa taala, kelomanane Allah Subhanahu wa taala. Loma kita lho mek maca surat Al-Ikhlas ping 3 menurut hadis diganjar sampai Gusti Allah koyok ngatamno Al-Qur'an. Nggih. Maca selawat mek ping pisan terus Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat balasan saking ngarsane Allah, duduk sangkane ngarsane sapa. Kita mek selawat kelawan lisan kita sing kotor sing napa niki, tapi sallallahu alaihi biha asyran. Gusti Allah merahmati dengan sholawatnya 10 kali lipat dan lain sebagainya. Niki nihayatul karam, iki yo puncake kelomanane Gusti Allah. Jadi duduk tanpa usaha, duduk tanpa zikir nggih. Napa malih nek zikir lan ibadah niku dilampahi ummate Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing diparingi rezeki ambek Gusti Allah umure mek antara swidak mabaina sittin wa sab'in. Terus Kanjeng Nabi isun lan umatku iki mek diparingi umur antara 60 70 pada umumnya wis iki. Tapi nggih penilaian utawa napa jenenge pangkat makom ibadah, balasan ibadah yang didapat bisa melebihi sekian kali lipat dari apa yang dikerjakan oleh umat Nabi Musa, oleh umat Nabi Isa lan sak pituruté. Wa hadhihi nihayatul karam, inilah puncak dari kelomanane Allah Subhanahu wa taala. Jadi fala tuhaddits nafsaka bitahwisatil battalin. Jangan sekali-kali kamu ngerentek aweh kerentek nang awakmu bitahwisatil battalin kalawan pira-pira tetanggenane wong kang nganggur-nganggur kabeh, yang tidak berilmu dan tidak mau beramal. Jangan sekali-kali membisikkan sesuatu dengan berpedoman kepada ucapan orang-orang yang enggak mau beramal itu. Waqtadi bi ulil azm, manuto sira bi ulil azmi kelawan piro-piro para nabi yang punya kesabaran wan nuha lan punya napa jenenge pikiran yang cerdas minal anbiya wal mursalin, dari para nabi was sholihin dan orang-orang soleh. Wala tatma lan ojo ngarep-ngarep sira fi an tahsud malam tasra. Jangan sekali-kali kamu berangan-angan berkeinginan untuk
menuai malam tuhsad terhadap apa yang tidak kamu tanam. Jangan bermimpi bisa panen kalau tidak nanam. Jangan bermimpi mendapat kebahagiaan kalau tidak menanamkan benih-benih kebahagiaan itu. Apa benih-benih kebahagiaan itu? Mbok nyenengno uang, mbok sedekah, mbok salat. Benihnya harus ada, baru Allah memberikan karunia yang berlipat ganda. Ngaten nggih? Walaita man shalla fa shama wa jahada wattaqa ghufira lahu fa hadhihi jumalun mimma yanbaghi an tahfaz anhu jawarihaka at-tahirah wa a'malu hadhihi al-jawarih innama tatarashah min sifatil qalb min safail qalbi min sifatil qalb niku salah tulis niku nggih. Innama tatarasyah min sifatil qalbi. Titike kok mek setunggal tapi ndek ngisor pisan. Mesti ini loro ndek ndukur. Nggih. Walaita man shalla dan menawa walaita man shalla lan menawa wong kang salat fasoma lan poso wajahada lan berjuang wattaqa dan bertakwa ghufira lahu akan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Terus dados pungkasane keterangan terus Imam Ghazali, janganlah engkau berangan-angan bisa menuai, bisa memanen apa yang tidak kamu tanam. Mudah-mudahan kalau kamu sholat, puasa, jihad, bertakwa, ghufirta lahu, ghufirta engkau diampuni, ghufirallahu. Fahadhihi jumalun, inilah sejumlah ungkapan mimma yang bagi antahfad yang seyogianya kamu jaga jawarihaka al-zahirah, menjaga organ-organ tubuhmu yang zahir, nggih. Dijogo wingi sing pun diterangaken niku nggih napa hak kewajiban tangan, ati, nggih, sikil lan sapiturute. Wa amalu hadhil jawarih innama tatarasyahu min sifatil qalbi, dan amal ibadahnya yang bisa dilakukan oleh organ-organ tubuh ini innama tatarasyahu setuhune saged timbul, saged berkembang min sifatil qalbi saking pira-pira sifate ati. Nek atine apik ya iso mengeluarkan amalul jawarih sing apik. Nek atine elek akhirnya melahirkan penyono sing elek, pikiran sing elek, dan membuahkan perilaku dan perbuatan yang jelek. Pun ngoten pancene urutane. Semua bersumber dari hati. Mudah-mudahan kita diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala hati yang baik. Hati bisa baik, pikiran bisa baik, itu kalau dibekali barang api. Nopo bekali barang api nggih menika ngaji, ilmu, selalu hubungan dengan ahlul ilmi, dengan para ulama, nyedek nang wong sing taqarrub ilallah, nyedek nang majelis-majelis sing soleh. Niku bekale supaya hati kita terjaga. Lah nek penggaweane ngalor ngidur, cangkruk, ngobrol, napa malih lan sak piturun, akhire napa nggih isine mek ngrasani komen, nggih nek wong liwat dikomeni, ya otomatis atine gak kejaga. Nek atine gak kejaga, akhire penyonone nggih atine gak kejaga, penyonone elek. Wong ngidul, oh iku paling nang ndi? Wong diukur awake dhewe, biasa nek ngidul maksiat, akhire nyono wong nek ngidul maksiat. Nah, tapi nek kita biasa nek ngidul iku nang masjid. Ana wong ngidul, oh paling nang masjid. Napa kok enggak mempunyai penyono persangkaan yang baik? Karena mempunyai diri kita mempunyai kebiasaan nek ngidul apik nang masjid. Kulo ngetan paling tombo. Soalnya dheke biasae tombo.
utawa koncoan wong tombo. Dhek gak tahu tombo. Mek biasanya koncoan wong tombo, nek ngetan tombo. Katono ono ustad ngetan, ustad tombo. Nah, duduk ustad tapi mergo atine salah, memproduksi penyono persangkaan yang salah dan membuahkan perilaku, tindak laku dan akhlak yang salah. Nggih, kuncine monggo kita istifadah terus menimba ilmu, mendekati majalisul zikir, majalisul ilm, majalisus sholihin. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Alamanahu masyayikhuna asatuna wa alama jawal jami'in niyatas salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha jami'al ahwal wal afat taqdilana biha jami'al hajat wa dhahna min sayyi'at rafa'na biha kull darajat tuballighuna bi asal ghayat jamil khairat wal hayat wa ba'dal mamat wa alihi wa sahbihi sallam tasliman katsira. Allahumma inna 'abiduk banu 'abidik banu ibaik nawasina bi yadik ma'din fi حكمك بنو عبادك بنو إمائك نواصينا بيدك معدل فينا حكمك عدل فينا قضاء. اللهم إنا نسألك بكل اسم ولك سميت بنفسك أو أنزلت في كتابك أو علمت أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منما نسينا وعلمنا منما جهلنا. اللهم ارزقنا حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وقل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aku ngapunten, taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.